Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhi'u lana ma asyara hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan billahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Al-Mawa'idul Usfuriyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Hadis yang ke-18 dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hal alimtum man a'jabul khalqi imanan. Artinya, apakah kalian mengetahui makhluk apa yang paling mengagumkan imannya? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menanyakan, mana uni lawan para sahabat. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahukah kalian siapa makhluk yang paling mengagumkan keimanannya? Iman yang paling kuat, iman yang paling bagus, iman yang paling baik, itu ujar Rasulullah siapa? Tahulah Tuhan nikam sabarataan. Mun kita melihat sepintas, seakan-akan ya kan, Rasulullah ini kada pintar. Maaf aja Pak, seakan-akan itu mun kita lihat ya kan. Kenapa? Tahu je sahabat tu kada tahu napa-napa. Tahu je sahabat tu ilmunya datang dari Rasulullah. Tahu je tu sahabat tu mun kada dipadahkan Rasulullah kada tahu napa-napa. Kenapa masih batakun? Tumun lihat sepintas tuh. Orang kada tahu maka ditakuni. Itulah. Mun sepintas tadi tuh. Berarti orang yang menakuni sama dipadahkan kada pintar tuh. Ya waktu amun sepintas tadi tuh. Nah tapi disinilah kecerdikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disinilah kepintaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Nah, karena seandainya Rasulullah itu langsung memadahkan bahwa makhluk yang imannya yang paling mengagumkan itu adalah ini, maka itu hal biasa. Tapi kalau dibawakan dengan sebuah pertanyaan, maka itu akan menjadi sesuatu yang ingin diketahui oleh para sahabat. Ujar kita, sahabat itu menjadi penasaran. Sahabat itu menjadi bertanya-tanya. Amun langsung dipadahkan, hai. Tapi mun dibawakan
dengan pertanyaan-pertanyaan. Nah, lalu disitulah adanya yang menggelitik di dalam pikiran mereka, ingin mengetahui apa jawaban nang sebujurannya. Paham kan artinya? Ini contoh aja Pak, contoh, ya kan? Mun ulun misalnya tuh membawakan dengan pertanyaan misalnya tuh, ujar ulun pertanyaannya, ibagayaan aja Pak, ya kan? Apa bedanya kucing lawan burung? Nah lalu tuh berpikir, mencari apa perbedaannya, ya kan? Amun langsung dipadahkan perbedaan kucing lawan burung itu adalah ini, ya selesai sudah. Nah, kadada rasa penasarannya dan kadada rasa ingin tahunya. Tapi amun dibawa dengan pertanyaan tadi tuh, lalu bertanya-tanya dalam hati, nah apa gara perbedaannya? Oh, perbedaan kucing lawan burung apa tuh? Nah jawabannya, nah lo anak tahu lo tuh, ya lo tuh anak tahu kada? Oh anak tahu kada kan? Kamu kada anak tahu karaya kita langsung aja terus akan jalan deh. Nah lalu pasti anak tahu tuh jadinya, karena apa? Karena dibawakan dengan nada pertanyaan dari itu. Nah jadi pertanyaannya tadi apa bedanya kucing lawan burung? Nah bedanya kalau kucing dipusut-pusut inya guring. Nah kalau burung itu bila dipusut-pusut inya bangun. Oh, di begayaan aja tuh, kalau sekejap mengantok tuh. Nah jadi kan tahu perbedaannya. Amun dipadahkan langsung perbedaan nang itu, lalu kada napanya hambar istilahnya kita, ya kan? Langsung hambar tuh karena apa? Karena orang ada hendak mencari tahu juga. Tapi kalau dibawakan dengan pertanyaan-pertanyaan, nah lalu di situ ada keinginan tahu. Disinilah kecerdikan dan kecerdasan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi banyak hadis-hadis Rasulullah itu yang dibawakan dengan pertanyaan-pertanyaan, sehingga ada sesuatu nang hendak diketahui. Nah jadi keinginan tahuan itulah yang membuat orang memperhatikan, membuat orang ingin mendengarkan apa penjelasannya. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menanyakan lawan para sahabat, tahukah kalian, ujar Rasulullah, siapa makhluk yang paling mengagumkan imannya? Mereka para sahabat menjawab, iman para malaikat wahai Rasulullah. Dari mana sahabat tahu? Ya tentu dari Rasulullah juga. Ya kan, bahwa malaikat itu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu mereka menjawab, ujar para sahabat, imannya para malaikat wahai Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagaimana para malaikat tidak beriman sedang mereka telah menyaksikan kenyataannya? Ujar Rasulullah, kayak apa malaikat kada beriman? Mun malaikat tuh melihat dengan segala macam keajaiban dari Allah Subhanahu wa taala. Ujar Rasulullah, istilah kita tuh salah, kada bujur. Kenapa jadi kada bujur? Kenapa jadi salah? Karena malaikat ini mereka tuh melihat kenyataan dan keajaiban tentang tanda-tanda adanya Allah. Kenapa mereka kada beriman? Kada mungkin mereka kada beriman. Di samping itu pulang tuh menghendak kita lebih mengetahui, malaikat itu kan kada ada nafsunya, nang ada akalnya. Nah sehingga mereka pasti beriman.
kadada malaikat tu nang ada berimannya. Nah jadi itu hal nang biasa, itu hal nang wajar. Kenapa jadi wajar? Ya karena mereka itu kan mengetahui tentang kenyataan-kenyataan dan keajaiban, tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malaikat itu pasti beriman sabarataan. Nah jadi kenapa jadi beriman tadi? Karena mereka itu hanya ada akal, dan di samping itu mereka melihat keajaiban dan kenyataan dari kebesarannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dianggap tidak mengagumkan. Nah jadi salah ujar Rasulullah tuh. Mereka menjawab lagi. Nah ada pula yang menjawab, ya kan? Para nabi wahai Rasulullah. Mun kayak itu ujar sahabat, mun lain malaikat berarti buhan para nabi wahai Rasulullah, imannya itu nang mengagumkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagaimana mereka tidak beriman sedang para malaikat pembawa wahyu turun kepada mereka dengan membawa perintah langit. Ujar sahabat tuh buhan para nabi-nabi wahai Rasulullah. Nah seakan-akan Rasulullah pun menyatakan salah. Ujar Rasulullah, kayak apa buhan para nabi itu kada beriman, sedangkan malaikat turun lawan nabi-nabi itu membawa wahyu yang datang dari langit. Nabi dan Rasul mereka itu diturunkan wahyu. Cuma bedanya kalau Nabi itu diturunkan wahyu hanya untuk diri mereka sendiri. Sedangkan Rasul, nah itu diturunkan wahyu dari Allah untuk mereka dan untuk disebarkan kepada umatnya. Jadi itu namanya Rasul. Nah maka secara otomatis apabila Rasul pasti Nabi. Tapi apabila Nabi belum tentu menjadi Rasul. Karena apa tadi? Karena bila Nabi itu diturunkan wahyu untuk inya dan kada disuruh untuk menyebarkan lawan orang lain. Tapi kalau Rasul diturunkan lawan inya, nah itu kan sudah jadi apa namanya, jadi Nabi sudah, dan disuruh menyebarkan, nah itu namanya Rasul. Jadi bilanya Rasul pasti Nabi, bila Nabi belum tentu Rasul. Makanya Rasul itu kada banyak, ya kan? Dan Nabi yang banyak jumlahnya. Nabi itu jumlahnya 124.000. Itu jumlah para nabi. Nah kalau jumlah Rasul itu sebanyak 313. Itu jumlah Rasul. Nah jadi dari 124.000 yang dijadikan Rasul itu hanya 313 orang. Dari 313 nang wajib kita ketahui itu hanya 25 orang Nabi. Itu wajib kita ketahui, bila kada berdosa jadinya. Wajib kita ketahui itu. Nah, hafal kakada lagi pianto tahu kakada lagi tuh mun kada mahapa kada hafal tuh, nah diulang-ulangnya, ulang nama-nama nabi itu hafali ya, ulang tuh ketahui ya, ulang tuh nama-nama nabi itu. Munnya kada hafal, kada tahu nang itu kada mengerti dan kada paham, meninggal dunia. Nah, maka berarti orangnya meninggal dalam keadaan berdosa.
Nah, hati-hati kita tuh nah wajib tuh parlo tuh kita kayak sifat 20, nah kayak sifat mustahilnya, nah kayak sifat harusnya, nah kayak sifat wajib bagi Rasul, wajib mustahil bagi Rasul, harus bagi Rasul. Nah itu paling kada kita harus tahu dahulu. Para malaikat yang 10, nah itu wajib kita tahu dahulu, walaupun tuh kada hafal secara urutan ataupun kada hafal secara mulai awal secara beurut beirit, walaupun kada hafal itu yang penting inya tahu, mengerti dan memahami, maka itu sudah gugur kewajiban tersebut. Namun kada bisa membedakan mana nabi mana rasul, mana rasul-rasul yang 25 itu kada bisa membedakan. Nah maka orang ini meninggal meninggal dalam keadaan berdosa. Jadi yang 25 itu wajib kita ketahui, ya. Adamun, Idrisun, Nuhun, Huduma, Saleh wa Ibrahim, mun kullu muttaba, Lutun wa Ismailu, Ishaqu kada, Yaqubu Yusufu wa Ayyubu dada, Syuaibu Harun wa Musa wal Yasa, Dzulkifli Daud Sulaiman uttaba, Ilyasu Yunus Zakaria Yahya Isa wa Taha Khatimun Da'waya alaihimus salatu wassalamu wa alihim madamatil ayyamu. Nah itu nama nabi itu 25 nah. Adamun Idris. Nah jadi setiap hari itu amalakan baca Aqidatul Awam itu nah ya betul ya kan. Adamun Idris Nuhun Huduma Saleh wa Ibrahim kullun muttaba'atun wa Ismailu Ishaqu kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubu dada Syuaibu Harun wa Musa wal Yasadul Kifli Daud Sulaiman uttaba Ilyasu Yunus Zakaria Yahya Isa wa Taha Khatimun Da'waya. Nah sampai selesai itu 25 nabi dan rasul yang wajib kita ketahui. Jadi yang kita ketahui itu artinya yang kita mengerti ini nabi, ini rasul, ini lain. Kalau memilah-milih itu namanya wajib kita ketahui, walaupun kada hafal kada apa-apa. Hafal itu lebih baik, beurutan lebih baik lagi. Walaupun kada hafal, walaupun kada tahu secara urut, nah maka kada apa-apa, asalkan bisa membedakan mana rasul, mana lain daripada rasul. Bisa membedakannya itu sudah dianggap gugur kewajiban tersebut. Jurang Adam ialah nabi dan rasul, iya ujarnya. Nuh pang jurang ialah, iya juga jadi. Yusuf pang jurang ialah, iya juga. Ayub pang jurang iya juga. Syuaib panggil iya juga ini. Yahya panggil iya juga ini. Musa panggil iya juga ini. Nah walaupunnya kada hafal satu-satu secara urut misalnya itu kada hafal, tapi nya bisa membedakan mana rasul, mana lain rasul. Ismail panggil ialah iya juga. Ibrahim panggil ialah iya juga ini. Daud panggil ialah iya juga ini. Apalagi kita sambatan 25 tuh inya bisa membedakan iya dan lain. Bilanya bisa membedakan yang itu, nah maka itu sudah gugur kewajiban. Walaupun kada bisa dari Adam sampai Nabi Muhammad tuh kada bisanya mengurut menyambat tuh kada bisa, tapi nya bisa membedakan orang Ismail iyalah iya, Yusuf panggil iya, Yahya panggil iya. Nah ya tuh bisa membedakan tuh, ya kan? Udin panggil, nah lain nih. Nah itu berarti bisa membedakan. Adul lain juga, nah tuh bisa membedakan tadi. Maka tuh sudah gugur kewajiban nang itu. Nah jadi kita nang nang lawas kada mau ulang-ulang nang ini nih. Nah dibuka-bukai ya pulang itu perlu pindah kada hafal lagi atau kada mengerti lagi, kada tahu lagi. Nah mana nang ngaran Nabi Rasul itu. Nah, nang 25 itu. Nah, sehingga mereka diturunkan oleh Allah wahyu kepada mereka, kayak apa mereka kada beriman, mun di situ dituruni para malaikat. Artinya wajar aja mereka tuh beriman.
Karena apa? Karena malaikat turun lawan mereka membawakan wahyu. Nah, jadi datangnya malaikat membawakan wahyu itu baik kepada nabi dan baik kepada para rasul. Cuma bedanya tadi, kalau lawan nabi hanya untuk dirinya sendiri, tapi lawan rasul itu untuk dirinya dan untuk menyebarkan kepada umat-umatnya. Itu rasul jumlahnya 313, tapi yang wajib kita ketahui hanya 25 aja. Nang 25 nih kan. Ya kan? Untung aja tuh jakanya 313 habisan kita. Ya kan hafalinya tuh. Kan untung aja itu pun mau kada hafal, sawat kada hafal lagi. Tak lalu aja. Nang apa diulah, nang apa digawi, sawat kada hafal nanya. Ya kan? Untung sudah 25 tuh banyak-banyak kortingannya. Nang asalnya 313 tuh nabi dan rasul tadi tuh. Nang wajib kita ketahui hanya 25. Mun sawat 25 ini kada tahu juga. Nah iya. Nang apa diulah, nang apa digawi. Ya betul. Nah 25 dari 25 tuh pulang disaring pulang. Ya betul. Hanya nang bagus 5 pulang. Siapa tuh? Yaitu ulul azmi, yang mereka memiliki kesabaran yang lebih daripada nabi-nabi yang lain. Ulul azmi. Nah siapa nang 5 itu? Nah ini kan nang 5 ini kan bisa banyak nang ada hafal pulang tuh, bisa banyak nang ada tahu. Ya, nang 5 ini diantaranya Musa, diantaranya Isa, di antaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antaranya Nabi Ibrahim, di antaranya Nabi Nuh. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, 5 nang ini. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nang disebut ulul azmi. Mereka yang memiliki kesabaran yang lebih daripada nabi-nabi yang lain. Di antara 25 tadi itu disaring. Nah 5 ini yang paling harap. Dari 5 ini pulang yang paling harap disaring lagi. Siapa yang paling harapnya? Yaitu satu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah paling harap di antara 124 nabi, 124.000 nabi itu dipilih 313. Dari 313 dipilih menjadi Selawi, dari Selawi menjadi 5, dari 5 dipilih 1 yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah untung banyak kita ini jadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tarusakan. Nah jadi ujar sahabat nang harap imannya ninto, nang mengagungkan imannya ninto adalah para nabi-nabi. Wahai Rasulullah. Nah ujar Rasulullah pulang tuh akan bagaimana mereka kada beriman sedangkan malaikat turun membawa wahyu dari langit kepada mereka. Mereka berkata, nah sahabat tuh berkata pulang. Tadi kan nabi-nabi itu termasuk Rasulullah tadi situ di dalamnya, ya kan? Nah ujar para sahabat pulang mun kaya itu bukan sahabat pian ya Rasulullah, kami nih ya ibadi Rasulullah nang imannya nang paling harap ya kan? Jadi mereka berkata para sahabat engkau wahai Rasulullah. Nah, jadi itu jangan disambung kan. Jadi berkata, jadi mereka berkata berarti sahabat berkata. Lalu katanya apa? Para sahabat engkau wahai Rasulullah. Nah itu jangan dipanggil kan? Ya kalau mau dipanggil tadi berkata para sahabat engkau wahai Rasulullah. Nah tetap paling yang jadinya ya tetap baca nangka itu tadi itu salah titiknya, salah komanya kan. Nah jadi mereka berkata. Nah, Umar dulu cerita, apa kata mereka? Ujar sahabat, para sahabat engkau wahai Rasulullah, muka itu bukan kami nih ya Rasulullah, nang beriman atau nang kuat, nang harap imannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagaimana sahabatku tidak beriman sedang mereka melihat mukjizat dariku dan aku menceritakan kepada mereka wahyu yang turun kepadaku. Salah pula.
Iman nang paling harat, nang paling mengagumkan ujar sahabat, malaikat lain ujar Rasulullah. Malaikat tuhnya melihat kenyataan-kenyataan dan melihat keajaiban-keajaiban tentang keesaan Allah. Kayak apanya kada beriman. Lalu ujar sahabat pulang tuh para nabi, wahai Rasulullah, para nabi itu kan dituruni wahyu oleh malaikat yang datang dari langit tuh, kayak apa mereka kada beriman? Ujar mereka pulang, kayak itu sahabat engkau wahai Rasulullah. Ujar Rasulullah, sahabat itu kayak apa kada beriman? Sedangkan aku, ujar Rasulullah kan, sedangkan mereka tuh melihat ada mukjizat yang ada pada aku, dan aku menceritakan kepada mereka wahyu yang turun kepada aku. Nah kayak apa mereka kada beriman? Nah lalu siapa nang beriman nang ini? Siapa imannya nang paling kuat nang ini? Malaikat lain, para nabi lain, para sahabat lain juga. Ujar Rasulullah, kayak apa kada beriman? Mun sahabat tuh nyata-nyata melihat lawan mukjizat kok. Ya kan? Melihat belahnya belahnya bulan, melihat keluarnya air dari sela-selanya tangan jari Rasulullah SAW, kayak apa mereka kada beriman? Amun melihat mukjizat, bahkan wahyu itu aku padahkan lawan buah nikam sabarataan. Tentu mereka beriman. Nah, wajarlah mereka beriman. Kenapa? Karena melihat mukjizat nang itu. Walaupun ada juga yang ada beriman toh, tapi mereka beriman ini ya dianggap wajar. Kenapa? Karena melihat mukjizat tadi. Kan untungnya para sahabat itulah. Ya. Makanya ujar ulama, sahabat ini makamnya di atas daripada wali kutub. Kenapa? Karena mereka itu melihat Rasulullah secara yaqdatan, melihat Rasulullah itu berhadapan langsung. Sehingga alahan pada wali kutub lagi. Kenapa? Karena mereka langsung melihat mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para sahabat ini makamnya itu adalah di atas daripada para wali kutub tadi. Karena mereka sezaman dengan Rasulullah, hidup bersama Rasulullah, melihat kepada Rasulullah dan menyaksikan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu siapa nang iman nang mengagumakan nang ini? Nah kaina aja pulang kita karusakan pulang. Nah sekira pian penasaran ya kata. Ini bila penasaran kita nak tahu pulang siapa nang ini. Nah ya kan. Amun kada dipadahkan langsung nih tahu dah esok arabakana parah kan dulu. Nah ya kata bisa jadi nah kayak itu siapa? Silahkan biar mutalaah seorang menghendak tahu tuh. Mun kada hendak tahu minggu kaina pulang jawabannya. Itu aja kan dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.